Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsunod. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan Nagadugang, good morning. Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato ngayon pong aldaw na inin Wednesday. Miyerkules po ngayon, petsa 22 na sa bulan kan Hulyo 2026. Ako po ang sa lingkod, Mardela daing iba, sadit sana, pero tiyan. Iribanan po kita hanggang alas 11 lang. Kapag alas 11, papasok po ang ating friendship from Bicol University para po sa indang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Abangan po din yan pag-iriba mamaya sina Dr. Professor Ed Barameda at saka si Professor Seth Di Matera. 11 to 12 po yan every Wednesday. Bano mga kabayan, sa lado technical, yaon po dyan, kasabay niya to. Si Ronald Baldo, kasbago si Chief Ramir. Si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. So katapos po mapag-riba from Sorsogon State University. Ito yung mga OGT. And syempre, dyan po sa newsroom, kasabay ta mga tugang si Shara Meliron at saka si Nicolan Gloriani. Medyo may dinaramdam si Jenny. Bantang sa luwas, ang Mega Force Patrol. Padagos pong pangalap ng mga istorya para may balangibog sa banwaan na si Mabukawan mga turog sa pansitan. Down dyan sa muyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasarita sa 3rd District. Pading Jomar Bien sa 1st District. Si partner Alar Mario, yaon po mga tugang sa City Hall, asin sa sur na party ka mga barangay sa Legazpi. Baby Angel Mustaza, Regional Center Site asin sa Legazpi Port District. Joshua James Bino, dyan po sa Daraga area. Pagkatapos si Karen Ala, dyan po dyan mga tugang, nakantabay. Mga pangyayari dyan sa Olgalbay District, partikular sa city, kaya sa Governor's Office, kaya dyan po sa Kapitolyo Provincia. Bandang sa Mobile, sa muyang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Ibo ka boss, binasadordar mga kabayan, pinapawan siya ramang good morning. Ayon man kamo sa mundo, naman sa nang pinagigibo, hopefully okay ka mo. Okay man kami digdi. And good morning sa mga suki natin sa News Online Facebook page. Jay Balisoro, watching from RRJ Subdivision Kinubatan, always nga DCGB. Yeah. Good morning man kay partner King Rinaldo dyan po sa Bangkirohan, Sir Jeff Santos sa Queenstown, Australia, saka si Ma'am Annie Armstrong dyan po sa Melbourne. Good morning, nakantabay si Kuya Bob Gantano sa San Lorenzo, Tabaco City. Mantang yaon man mga dugang si Bing Ben Bores dyan po sa San Isidro sa Malilipot. Pagkatapos si Benji de Pogi, Benamin Hile, nakantabay at saka si Ati Sally
and General Aranya dyan po sa LA Drive, Google Legazpi. Good morning po ka boss, mga kababayan ta. Bueno, naman po sa mga tabay po niya to, kumusta na daw itong implementasyon kan Anti-Drunk and Drug Driving Act ha? Republic Act 10586, Anti-Drunk and Drug Driving Act. Yan, nakumusta po yan ta? Nagkaparadakol ang mga na-involved mga tugang sa road crash o aksidente na kausakan mga nakainom, mga buyong. Pagkatapos, mga tugang, maray kon siya sana, kundi kung may mga nadadamay pong iba. Okay. Mamundo itong pangyari kan nakaaging Domingo. Diyan po ang mga tugang sa Santo Domingo sa San Isidro, Arani sa Basud. May nabangga mga tugang na motorsiklo, binangga kan sa mga motorsiklo, mga tugang, matindi naging resulta na putulan po ning bitis. Saro mga tugang sa subinangga na motorsiklo na para maarok da po ito ki tubig. Ngunyan, ka nag-imbestigar sa pulisya, mga tugang na pag-araman na ito pala na buminangga, mga tugang, buyong. Yan, ang sabi kang pulis, mga tugang, sa inang investigasyon, mantang parehong bikulo, motorsiklo, sarong Yamaha motorcycle, sarong mana Rusi na scooter, habang nagdadalagan mga tugang sa sentro, susaro, pasiring sa poblasyon, susaro, mga tugang, pasiring sa Legazpi, kung sabihin, opposite side. No? Pagkatapos na makaabot mga tugang sa lugar kan insidente, mantang vehicle 1 nasa left lane, mga tugang luminaog sa right lane. Yan. Ikaw sa para tamaan, ito pong bihikulo na nasa kunyan, nasa pasiring sa poblasyon. Ang sabi, ito da po na buminangga, yung vehicle 2, kunyan, buyong da po sa driver, hali daw sa beach, nagkarigos, makaskason da po. Driver mga tugang kang vehicle 2, midbid ko ini si Joel, no? Driver kan vehicle 1, mga tugang, matindi tama, nagsapar po mga tugang ning nindakulang perwisyo. Si Joel na putulan po ning bitis, bata ini dati na ining na stainless bitis, taka ito nagbibisikleta ini na diskuido dyan sa Padang. Ngunyang kan na aksidente kan nakaagi pong Domingo, ayun na po ito na nadiritsuhan na. Dahil naman pwedeng isugpon kaya kinagsakahon piglubong garo. Kaya. So ini, mga tugang, padagos na kunyan, nagkakaigwa po nin pangapudan. Ano na ngayon nangyari daman sa Republic Act 10586, Anti-Drunk and Drug Driving Act? Nang kamautan, mga tugang,
mabawasan so bilang ka mga aksidente nakausakan pagkainom nin alak o kaya naman nakadroga sa driver. Itong batas na ito nagbabawal sa pagmaneho sa iraro mga tugang kan impluwensya ng alkohol, dangerous drug o kaya mga parehong substances, mga tugang, and nagpapataw nin magkakanigong mga padusa para sa pagbayular. Yugyugunonon mo han. Pigiripasok ko kasubago so mga penalidad mga tugang after na mabasa taman sa mga sistema kung paano yan pigdadakop. Primero, pwedeng i-plug down kan pulisya o kan sa mga autoridad kapag nariparo nagaro ngayon nakainom giwang-giwang na ngayon ang bikulo, pwedeng i-plug down and then ipairaron sa sobriety test. Tulong proseso. Primero, papatulayon ka, Ronald, duman sa street na nakurit. Halimbawa, dyan sa Tinampo, palakawong ka ng street. Pag dahi ka naulog sa street line, pasado ka. And then another, standing on one leg. Papaitaso sa ramong bitis, pag ika natumba, rimati ka. And pantulo, mga tugang dapat ipairarom ka duman sa breath analyzer o breath analyzer. Ang problema garo daing ka mga gamit ang mga pulis, ewan natin kung anong nangyari. Sabi mahal. Ganyan, ang violation pala magabat-gabat Halimbawa yung violation mga tugang, nagbayular ka duman sa dahil ka dapat mag-drive under the influence of liquor or drugs na aksidente, pero dahil ka man mga tugang nakadamay ki iba, dahil mga nagresulta sa physical injury or homicide, dahil ka man nakagadan, ang penalidad 3 bulan mga tugang na pagkakapriso palan. Pagkatapos may multa na 20,000 hanggang 80,000 pesos. Dakula pala na di. Ngunyan kung pagbalgar mo duman sa ka dapat magdabta nakainom ka, buyong ka, o nakadruga ka, nadakop ka, o kaya nagkaigwa ng aksidente, mga tugang, nagresulta sa physical injury, as in, ang penalidad, mga tugang, violasyon duman sa Article 263 kang Revised Penal Code, garo ang duman, prison mayor, no? Tapos, mga tugang, 100,000 pesos to 200,000 pesos an ipapataw na multa. Paano nga kung nagadan? Ayan. Kung pagbayular mo na baniho ka ning buyong ka, o nakadruga ka, iyan mga tugang, may penalidad na yan, pagsuway sa Article 249 kan Revised Penal Code, mga tugang, tapos 300,000 hanggang 500,000 pesos na multa ang ipapataw. Nga paano man yan papamarmatesting ngayon duman sa pigsabi mong tulong klase? Ay kunyan po yan pag na-aksidente, so driver dinarama sa ospital, makondukta po yan mga tugang ning eksaminasyon. Duman sa ospital. Para patunayan kaya maaraman kung naka-druga ka o naka-alkohol ka. Di ba? Ayan po tabi. Kaya ewan natin kung anong nangyari na dyan, because may mga previous kasing pangyayari na nandarakop, pero dahil sa walang breathalyzer o breath analyzer, na kunyan na
na dismiss kang korte sa kaso. Takulang eh. Di ba? Kulang. Pero yan po, marami nasasayang na buhay. Dagol po nawaran ng trabaho, naapiktaran ng trabaho. Mga to nga dahil po sa yan pong ano yan, insidente po nin mga road crash. Na dahil po sa nakainom o buryong mga tugang so nagmamaraniho. Yan ang saro po na ano, magayong kutaso espiritu as in obeto kanli. Aning mabawasan yung mga insidente pigdadara, talos kadak lang ka mapigdadara sa hospital, ayo po yan. Maiwaso ng tinampo, nagbaranggaan pa. Di ba? Iyo po yan, tabi. Ang sarong parumdum siguro kung paano ba yan. Kasi base naman sa lay, dapat after 4 months itong publication, 2013 pa pinasa. Magbarakal, mga tugang sa mga enforcers, ning kunyan, ning breath analyzer. Anong nangyari na? Wala tayong nakikitang nanguhuli, di ba? Na nagda-flag down lamang ngayon, banggi, o kung anong oras na breathalyzer, o kaya pig sobriety test, wala eh. Anong nangyari? To dahil sa kababayan, marami po mga na-aksidente. Saro na po so nangyari mga tugang kan Domingo. Hapon mga tugang ito nangyari. Kaya Rakman, di ano na mangyayari duman mga tugang sa ano yan? Sa personang ito na naghahanap buhay mangkota. Paano na? Ayan ang saro po na dapat na panimbagan mga tugang sa lay. Ano? Taga-bita da itong driver ka nakaagi pong na buminangga dumanggay Joel, taga-bita That's Mario. Alright, dagdatan istorya, partner Mario na sa linya. Partner, good morning, please come in. Salamat, partner. Laoman pa na dakol an matatawan na ng God nin titulo kan daga pati na harong na sa indang naistaran ko niyan sa mga resettlement area digdi sa Legazpi City sa pag-establisher na kaining Office of Resettlement, Housing and Community Development. Sa informasyon ni Mayor Hisham Ismail, padagos ko niyan ang profiling ninda kan mga harong dyan sa mga resettlement area tanganing siguraduhon ng God na pigistaran kan mga naging beneficiaryo kani an itinausendang harong asin lote asin ini day na pasayba o allegedly ipinabakal kan iba nangyayari ini allegedly dyan sa ibang na beneficiaran kan siring na programa. Kasod ba point na formalmente may concurrence na ang sanggunian na palunsod kay Attorney Rafael Albor na iyon na ang mamayo kaining bagong krear na departamento sa City Hall ang Office of Resettlement, Housing and Community Development na dating Urban Force Affairs Office. Si Attorney Rafael Albor iyon nasa likod palan kan pag-asikaso kaining mga titulo na naitaw na sa nagkampi ng mga okupantes niyan sa mga relocation site. Basta ko niyan uminabot na sa mga 150 nagkatarawanin titulo kana sa indang harong asin lote na naistaran. Igalaoman na sa siring na pagtukaw ni Attorney Rafael Albor bilang full-fledged na pamayokan na sa departamento. Naglalaoman na city government sa Panginot kan Alkalde na lalo pang matutukan ang mga housing project, housing program na pigigibong niyan kan lokal gobyerno kan Legazpi duman sa mga kwalipikadong beneficiaryo. Iyan pa partner, ang informasyon halik sa City Hall. Alarmario, DCG. Thank you very much, Father Al. Mientras tanto, good morning kay Don Miguel Chiel de Vera. Good morning, Boss Chiel. At saka si Meu de Vera.
Diyan po sa Masetas Food House. Gusto niyo kumain ng masarap, pwede po dyan sa Didong, Santo Domingo. Pagkatapos, pwede po kamong kunyan. Pwede kamong kumapalansi po mo, kadakol po dyan. May mga pananom, pagkatapos mga materyales. At saka si Meu, mismo siya po matibay dyan po sa pagpakaraykan sa indong mga natad. Alright, good morning kay Sir Joe na Balkin. Yan. Good morning tayo sa mo, boss. Good morning, man. And then kay Alex Amante, good morning, watching from Bangkiruhan. Iyo po ngayon dahil nahali sa ibang mga driver ta mga pasaway talaga. O yung pong mag-inom-inom. Sa ibang nasyon kaya, may mga bihikulang dinisenyo na pag naparungan ka ng alcohol, dahil na undernald. Automatas ka nung gibuhon mo. Dahil lawang na andar. O, di bawas descuido. Yan po. Siguro, yan it's high time na gibuhan po ng paagi kung paano po yan. May batas tayo pero hindi man na ipapotog kitultol. Might as well siguro sa bihikulo. Di ba? Na pag naparungan niya kay alcohol ngayon, nagsubra ka na sa porsyentahe kung pirang porsyento yan. Kung 4%, dahil na andar. Di ba? Dahil maglakaw-lakaw sa pauli. Dahil lamang makadiskuido, dahil sa madiskuido. Di ba? Alright. Mga tugang, oras na para magbutas kita sa suyang pong programa. Walang po na pagkaaga. Salamatan po sa pagkantaway. Katuya po ang mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat man kay Kung kita nagmamaot, Raul Calyo ngayon na at saka Marisa Calyo dyan po sa PYC Enterprises sa padagos pong pagantaway sa Samuya po para po sa mapagayuntang komunikasyon hali po sa field sa idman na parte mga tugang kang kinaban. kita Gusto nyo kay Puan po nito ng POC Radio, yung Push on Talk Over Radio. kahayan, Yan, pwede po kamo dyan magbakal o kaya naman kung sa mga eskwelahan na gustong mapakarayan sa ina po ng mga security, pwede po dyan magbakal ng metal detector. Available po yan pagkatapos itong walkthrough. Ito bagang garo dyan sa bangko kaya dyan sa mall na pag-agi mo duman, may matanong kung ano, duman, igo po tabi dyan. Pasyar na lang po kamo dyan. Dyan po sa dati bagang Mayon Emporium Building, yan sa kanto, no? Ayan po, may karato lamang po, PYC Enterprises. Hey, Kendo ka, boss. Thank you. And God bless the Philippines. Sa mga po masunod after the news break, ang programa po kang Bicol University Extension Division, ang pang-edukasyon at pangkabuhayan program. Masunod na po yan. Kung sa inyo mga kakaibahan po nindo, sina Dr. Professor Ed Barameda at saka si Professor Seth Di Matera. Masunod na. Thank you and God bless the Philippines.